Yo les gars, c'est Master Body, donc aujourd'hui, nouvelle vidéo, voilà. Petite vidéo spéciale, voilà. Parce qu'on va refaire tout mon setup parce que je vais... parce qu'en fait, je vous explique les gars. En fait, je vais live sur Twitch, voilà. Je vais tout refaire mon setup parce que genre... Enfin genre je vais pas tout refaire mais genre voilà, je vais tout refaire bien pour que je puisse live sur Twitch. Les gars, je vais live sur Twitch. Ma chaîne Twitch en description les gars de la vidéo, voilà. Donc allez vous abonner, je vais faire beaucoup de live. Énormément de live du coup, je dois tout ranger, je dois tout faire, enfin voilà, je dois faire le cap management et tout pour que je puisse live dans les meilleures conditions. Voilà, donc je vous laisse avec la vidéo, c'est parti. Bref, donc on va refaire tout le setup là. Il y a actuellement 20h17, on va essayer de faire ça très vite. C'est parti. Donc déjà pour commencer, on va enlever tout ce qu'il y a dessus. Donc on va tout enlever, on va tout mettre par terre. Donc on va tout enlever. Donc voilà les gens, voilà donc j'ai fini de tout enlever, voilà il n'y a plus rien, c'est tout vide. Donc maintenant on va tout nettoyer et on va tout remettre et on va essayer de faire un beau truc pour que je puisse live sur Twitch. Genre on va mettre la webcam et tout bien et tout, on va tout faire carré. Là tout est par terre, voilà, clavier, souris, écran, voilà, micro et tout. Donc on va tout paramétrer, on va tout refaire. Ordi là-bas, enfin on a tout fait et tout. Donc on va déjà commencer par mettre l'écran parce que l'écran, au moins ça va me permettre de me rendre compte un petit peu de ce qu'on peut faire. Voilà, c'est parti. C'est parti. Donc voilà, on a mis l'écran. Maintenant le premier truc qu'on va faire, on va aller dans la boîte à trépied et tout. On va prendre un trépied déjà. On va prendre un trépied et on va prendre la webcam. Voilà. Du coucou la caméra. Tac, on prend le trépied et la webcam. Et du coup les deux caméras vous voyez. Tac, donc ce qu'on va faire c'est qu'on va mettre ça sur le trépied. On va mettre ça sur le trépied du coup. On va fixer ça, je sais pas comment je vais... Oh yes, il y a un truc exprès pour fixer. On va fixer ça sur le trépied, la webcam. Genre là les gars du coup faut qu'on... Ça c'est l'alimentation de la Gatox. Faut qu'on scotche. Genre... Ah ouais le câble il est grave court en plus hein. On va mettre un petit peu de scotch. Et on va scotcher ça. On va essayer de trouver un truc où il n'y a pas de câble qui se voit. Déjà on sait que ça fonctionne déjà. Donc après j'ai pas fait de câble management. Au pire le câble là il n'y a pas besoin parce que c'est un câble d'alimentation. On va faire ça pour tous les autres trucs mais pas pour le câble là. Ensuite les gars on va brancher l'alimentation de l'écran. On va brancher ça. Genre là.
Tac. On va passer ça par derrière. Et on a ce petit truc là à brancher aussi. Donc on va brancher ça là. Tac, en vrai là c'est carré je pense. On va mettre un peu plus au milieu. Genre, le câble lent c'est juste une rallonge pour allumer une lampe. Donc voilà, c'est rien du tout. Tac. Oh non, j'ai une idée les gars. Pour que ça fasse plus propre. Je pense en vrai. Je pense en vrai on peut le mettre là. Tac. On va mettre ça au-dessus. Ça c'est révolutionnaire. On va brancher ça derrière. Tac. Ici et on va le mettre. On va le poser genre. On va le poser genre là. On va brancher le petit tapis de souris dessus. Genre là on va le brancher. On va faire un petit truc management, là, un petit management pour pas que le truc, pour pas que le câble là fait moche. On va mettre ça là en vrai de vrai. Sinon il reste pas mal de câbles. On va le plier le câble. Et on va attacher ça quelque part. On va attacher ça. Tac. Regardez, j'ai fait comme ça et nous on va attacher ça quelque part, genre ici. Le clavier, tac. Le clavier c'est bon les gars. Le clavier c'est bon. Ensuite. On va mettre le micro. Voilà, donc les gars, là, vous voyez, là, j'ai presque fini, voilà. Il faudra juste paramétrer la caméra.
la caméra là. On va juste prendre la manette ici. La manette pro que j'ai fait un unboxing dessus. Allez voir si vous l'avez pas vu, c'est ma chaîne principale. Voilà. Donc, la caméra. Je sais pas, genre si on peut... Je sais pas les gars, si on peut voir ce que la caméra filme. Parce que là, techniquement... Techniquement, là, il est allumé. Ouais, il est allumé techniquement. Et sinon... Ici, j'ai un clavier souris secondaire, mais je sais pas si je les utilise. Je sais pas si je les mets dans le setup ou pas. Bref, moi, je pense que je vais faire une petite coupure. Je vais vous reprendre quand tout ça, ça va être fini. Parce que sinon, la vidéo va être trop longue. Donc, je reprends quand tout ça, c'est fini. A tout de suite. Donc, moi, les gars, je vais vous dire ciao tout le monde, les gars. C'était Master Woody. Ciao. Ciao. Et ciao. Et ciao.